Hallelujah. Tuzan caan ah damnak a kan petu, pumh khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭhat si ko seh. Phung phungchimtu nih cun zeitindah ti tiah cun zeicen na nun hmanh ah na nun lio nakin na thih hnu caan kha a sau deuh te lai te. Tuzan caan ah hin Bible ca pakhat te ka rel lai i zan a si caah sermon lei ah kan tli colh ko hna lai. Hika hmun ah Hebru 12 ka zawn te kha ka van rel lai. Hi tluk in vanrang zet a tammi tehte bu nganpi nih khan kannih cu a kan kulh. Cucaah lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam hna u sih. Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih hna u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hallelujah! Hallelujah! Tehte bu nganpi. Tuzan caan ah tehte bu nganpi kha Korea zatlan phun kan chim lai ka ti caah zahan kha kannih cu Jerusalem Pentecost ni in hrinmi Khrihfabu kan si. Bawipa thangṭhat ko seh. Hi biatak hi kan fim ca kan pemmi si lo i kan thiam ca kan pemmi si lo i Bawipa nih santlai lomi hna caah khamhnak ah kan an on piakmi biatak a si. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan caan ah ṭha tein na nunnak i check hmanh. Vawlei cungah na ruah dingmi thil pathum te kan chim ta lai. Vawlei cungah na ruah dingmi thil pathum te um. Minung hi fim a kan chimter, fim a kan chimtu thil pathum a um te. Cucu American i thongvoi 19 a tlai i a piangtharmi pa Paulu Sacio timi pa nih a chimmi bia a si. Amah hi a fim taktakmi si, ca zong a thiam taktakmi si ko nain misual damiah kain satra phun a rak si i cu pa nih cun na bawa caah tin khansa pathum te a pianthar hnun ah bia a chim. Cu bia te cu tuzan caan ah ka lung ah ai phum ngai i a chuak ṭhan. Nangmah na bawa ah fimchimtu keimah ka bawa ah fimchimtu hi ti. Amah cu thonginn ah pastor ṭuan. Amah cu thonginn ah pastor ṭuan i thonginn Mexico thonginn a ngan bik ah phung a chimmi pakhat te vawleicung mifim nih a mak ko an timi cu maka thonginn ah cun fimchimtu pathum timi chim. Pakhatnak ah sizung ti, pahnihnak ah thonginn ti, pathumnak ah thlanhmun na ke tikah ti. Sizung umnak nih cun zeidah an hngalhter tiah cun ngandamnak hi zeitluk in dah a biapit. Vawlei cungah hin ngandam a ṭha bik tin khan sizung nih an chimh e ti. Thong na tlak tikah thong chungah cun zeidah thong nih an chim tiah cun aw a leng i duh paoh i ka tlon ka len khawh lio te zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah luat let hmuh timi hi a biapit timi kha an chim e ti. Thihnak inn le mithi inn na kal tikah cun aw aw vawlei cung caan tawite hi chikkhat te lawng pei kan nunnak a si ko hi timi kha thihnak inn nih cun an chimh ee. Nihin ah zei na rel lomi na lamh cuahmah mi vawlei hi ee thaizing ah cun ee na ketang na chiah bantukin ee thaizing khiptu ah cun ee nangmah zong khi amah tangah na luh caan phan ti lo. Cucaah cun aw kan nun caan hi a tawi tuk. Hi lio caan te ah hin aw zeidah kan tuah awk si? Hi ka Malaysia hi piantharnak ram ah ka ruah. Zeicah? Ṭihphan buin khua na sa. Ṭihphan buin khua na sa. Cucu zeidah a si? Ramdang mi na si caah a si. Kawlram le bang cu kan passport a sen le an kan ngiar duh khun cu aw. Zeicah kan umnak ram hi kan ram si lo pakhatnak ah. Pahnihnak ah mi tam deuh cu Kawsawng in kan um. Kawsawng ummi paoh cu hmatpung ṭin a ngei lomi Kawlmi si riangmang rekap ciat tuk lio i hmatpung ṭin a ngei lomi bantuk na si i hmatpung ṭin a ngei lomi le inn ṭhawng suh cazin a ngei lomi paoh cu ram buai tikah tlaih i thongthlak khawh si bantuk khin mah caah cun ṭihmi na si i zeicaah upadi tangah na um le a thazaang ṭhawngmi zong i bochan hlah. A fimmi zong i bochan hlah. Ca thiammi zong i bochan hlah. Hi chung i luattertu cu Bawipa si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Zan caan ah zan zan caan ah ka bia ka donghternak kha kannih cu zei ka ti kha crusade thawngṭha cu la dot dot tein ke lai ti le kannih cu Jerusalem Pentecost ni in ai thokmi Thlarau a comi Khrihfabu, thlarau a comi hna nih zultu nih an derhmi si caah pakhatnak ah kan mit a thit bikmi cu khamhnak le Pathian bia le Thiang Thlarau si. Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ni ah no zei ruang dah zumhnak hi mah ti ti hin kan chim eh kan nih kan kan zumhnak kan ti a si lo Jesuh Khrih a ra ṭhan lai Bawipa thangṭhat ko Abraham te Noah te Solomon kawi ceu vawlei cungah hruaitu hmasa bik Bible ca hruaitu hmasa bik ho na si Bible ca hruaitu hmasa bik ho na si Oh Moses Zumhnak ah kan pa hmasa bik ho na si? Abraham Solomon khamhnak a hmu hmasat bik mi te vawlei cungah khamhnak hmu hmasat bik te ah a thi hlan ah te Bible an rak sem ka tiah khamhnak hmu hmasa bik vawlei cungah ho si Noah si Hallelujah tuzan caan ah mah pathum te cu kan cawng hna lai Ma ce Noah ni lawng tuk le tiah lunghno ngai ti khin an chimter le Noah bantuk in te an zum a zum lo tim kha kan tuak la cu tuzan caan ah Abraham cu zumhnak lei ah Pathian nih chuak ti le kal le ti le Abraham cu te a donghnak ah zei ne a phi chuak zei na si Oh Moses hruaitu hruaitu kan timi cu te a donghnak ah phi chuak zei na si Aho ca dah rian an rak ṭuan? Kan chimh hna. Nihin ni ah Farasi e, Sadusi e tiah Bible ca kan hmuhmi hi Sadusi hi a derhtu ho dah si tiah cun Sadusi mi an a semnak cu tlangbawi Solomon fapa Zadok nih a derhmi si. Farasi phungthiam pawl an fongdar hna ca hol a si tiah cun Ezra le Nehemiah an si. Tuak u. Nihin ni ah cun aw cu vialte cu an hramthawk an derhnak cun an ṭha dih. Sihmanhsehlaw an donghnak lei ah cun aw cu hna cu Bible thiam em em mi an si le cu chen lio ah cun aw Sadusi mi i an lu bik mi cu Kaifet le Anet an si zahan zan ka chim bantuk khan an si Farasi mi an lu bik mi cu aw Jerusalem sianginn i principal sayaci pa Ananias si. Paul zong hi mah hna sin Farasi mi si. Cu cu dakaw hlan lio i pupa zumhnak ti an rak ti lengmang mi cu Cu Farasi mi le Sadusi mi chan ahcun aw Israel ram hi BC 200 hrawng ah ral a rak tho i ral thawhnak ah kha tuzan caan ah ṭha tein ral thawhnak ah hin aw Judah mi nih phaisa he biaknak lei an rak khawl ve atu kan ton bantuk an rak khawl ve le mah biaknak phaisa a tlaitu cu tlangbawi Hosaman sen si le phaisa ei dih ruangah ma cu ahcun zei bantuk ba an chuak ti cun Essenism timi an chuak rih. Annih Essenism hi Judah mi ngaingai si lo. Catholic miphun an ti hna i Galilee rilikam hrawng te khin nga tlaih i ai cawmmi an si. Vawlei cungah Jesuh a rat ah hin phu thum an si. Sadusi mi pawl nih cun hodah an uar? Moses an uar. Farasi mi pawl nih cun Abraham an uar. Sihmanhsehlaw an buaimi cu thih hnung thawh ṭhan um la le um la lo um timi kong an buai le Farasi mi le Sadusi mi hi an buai bikmi cu zeidah an pom ning sia cun thi hnu thawh ṭhan hi um lo minung a nun lio ah Pathian a ṭihmi cu a fale thluan chuak ko timi hi Sadusi zumhnak si. Farasi mi cu profet zong an zumh, thinu thawhṭhan zong an zumh, vancung pennak zong hi kan kai lai ti an zumh i annih cu Abraham hrinsor bak an ti i chuahkehnak lei uarmi si cu. Sadusi mi tu cu nainganzi tama an si i CARD bantuk an si thing le ram zong an dawt chih. Moses independent lei ah khelmi si. Israel sal ah tang. Israel sal ah tang luat an duh ah hin phaisa an rak thawh atu bantuk te hin thawh bur tam ngai ve cu ong bali bantuk hi tam ngai ve cu Judah mi nih BC zahnih hrawng an rak tuar cang mi si cu an ram sal hochan lio hrawng dah si te cun BC zahnih in khakha ai thok le an ram khan ting piak lamang hna le A donghnak ah mihi Jesuh chan lio hrawng ah hin Essenism an rak chuak ve i cucu zei bantuk dah an rak chuah ve te cun annih cu Messiah a rat tik tu ah bia ceih te ko seh ral thawhnak lei ah phaisa kan liam lai lo kannih cu kanmah um kan um ko lai zeicah an ti le tlangbawi hosaman san te chung nih phaisa an ei dih caan nih cun chuak le ral an tu ti lo i rilikam te khin ngatlaih i ai cawmmi hna pawl sinah khan ahodah thawngṭha chim hmasa te cun zahan zan i Jesuh Khrih lamsialtu pa tipil petu Johan kha a chim i Essenism nih kan pu tiah na ruahmi cu Johan kha si. Anih cu an rawl zong hi a thianghlim. Zeicah Messiah cun tikah a ei dingmi rawl kan ei lai in ti. Makha lio te Farasi mi le Sadusi mi an ria lio te Essenism anmah in um lio te khan aw Bawi Jesuh Tipil petu Johan thlaruk rian a ṭuan hnuah Bawi Jesuh a ra ve. Bawipa thangṭhat si ko seh. Rian ṭuan hram a van i thawk. Johan bete cu a kong ka chim ti lo. Ah, zei kan ti lai, an tlaih i thong ah an thlak i Herod nih puai a tuahnak ah Johan cu lih an puh i a thi. Cu hnu ah cun aw Johan a zultu hna kha mi zeimawzat cu Jesuh Khrih an zul. Cucu cahlun biaknak lio ah cun Bawi Jesuh Khrih cu vawlei ah vak ve i thawngṭha chim ve i minung 12 zultu a ngei hna. Cu zultu 12 hna cu cu zultu 12 hna cu kum thum le a cheu a cawnpiak hna i cu kum thum le cheu a cawnpiak hnu hna cun misual khamh awkah kha khamhnak kong an chim vailam cung a thi i mi zapi nih a thawh ṭhan men hngal lo kan van kal lak ah zawn cu kan theih tawnmi si caah Ka aw hak tuk le amen ti awk cu har ngai cu. Minung rengreng hi a bia si loin a aw ah khin nan lunghno cu. Kan khua hram to nih thlacam le ngo bawipa na dawtnak le na zaangfahnak le ti le hohmanh ngaihchia lo. Zungmang nih van cemter maw bawipa na dawtnak le na zaangfahnak le na velngeihnak ti le a aw ah khet ko. Nupi nih hallelujah amen amen amen. A bia si loin a aw an ṭap. A bia hi a bia nih hin dakaw thlarau a cawm. Nannih cu aw an cap cu atu zong hin aw kan hluarmi a dang cio cu. Kum 40 le kum nga hrawng nih cun aw ka pakhum eng hna nge i thok timi kan uar ngai cu eng cung nge i ei zon nai ti kho. Kei cu mah kho pakha ka uar ti lo lalrut mawi ka uar. Khuavel hausetna ropui na le cawimawi na te nei lo mah ila timi ka uar cu kei cu. Hla zong ah khin aw Sunceu te ṭhisan te ka uar hna cu. Tlangval no deuh te nih Mizo hrawng le zeidah an uar ti cin hei thin kan ti hei mama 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 kum 18 hrawng uar mi ti si cu kan uar ning ha dang cio cun kei cu aw kei ka uar mi cu Maw Bawi Jesuh ka aunak ngai law timi kha ka uar cu thlarau kan co ci cio ko eh. A caan caan ah cun aw piangthar hlabu zong khi ka sak tikah khin amah le amah aa chuih bami hla pakhat te cu ei nan tui sue lo ka ti ah amah le hlah mah aa chuih bami hla kan chim hna la aw. Bawi lian ngan Jesuh kan thangṭhat hi minung hawl fial chommi a si lo khuang le lam ringawn thum thawng zong in a si lo kan van ti le ti khuang a rawk sel keyboard rawk sel nan lam khawh ti mak la. Kan khua nih kan ton cang. A donghnak ah khan kan thangṭhat le kan conglawmhmi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si ti cun Sunday school sin an si. Pek hau cu cheuhra cheukhat cu ṭuan hau lam hau Bawipa thangṭhat ko seh ṭuan hau khuang zong thla seh Zan khat kan pumhnak kha tik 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 tak ka van ti ahcun kan lungthin khi duk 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 ti ko ti te. A sor khi ning tein sak ah min piak thar bal hla zong hi. Mah ca cun aw hloh sia kan hau. Kha cu chan lio ah cun cu lio ah cun Bawi Jesuh Khrih cu thihnak in thawh ṭhan i Thiang Thlarau a comi hna kha zanzan ka chim cang. Pentecost ni in Thiang Thlarau cu ai thok. Mah Pentecost ni Thiang Thlarau in ai thok i vawlei cung khuazakip ah thawngṭha chim ah a vakmi hna nih khan thawngṭha an chim tikah hin zeidah tu Chin pa zeidah an chim la tiah na ruah? Mathai an ṭial rih lo. Mark an ṭial rih lo. Oh, Mathai an ṭial rih lo, Mark an ṭial rih lo. Bible ca hi zeidah an rel lai tiah na ruah? Pa Ceu zeidah an rel lai tiah na ruah? Oh. Na hmaan cu aw ma bantuk kha lehla ding si. Bawipa nih thluachuahnak an pe seh. Ṭhami si cu lehla ding si cu lehla lo huaha in pakhat nu zoh lo huaha in hrik le ṭhah tam lio khan aw zoh lo huaha in rah le hrik lo ṭhah lo tim paoh kha cih lamang le donghnak ah a takawng thlai chuk lei a pur le a tepher hlum khai ti bantukin ngut pa bu te hna thawng ṭha kai hlah u chim ngai hlah u fiang te nan hngalh hnu cun amen pe u. Zoh huaha lo in thil tuah ka duh lo kei cu. Minu pakhat nu te cu a ke le ti le ke thluahmah ko le ek a si rua ka lamh la ti le a hrial le ek a si taktak hnga maw si taktak lo ti le a tongh le a lian ti cu. Ek a si rua ti cun tongh ti lo ding si cu. Mah bantuk ruahnak cu kei cu ka pom lo, kei cu ka pom lo. Fiang tein kan hmuhmi kha kan zumhna kha kan tenh la cu. Kan tenh la lo kan tenh ve ti la cu. Pa Ceu chimmi kha hmaan cu. Zultu hna nih thawngṭha an chim lio hin aw Bible cu hlun i kha Pathian kong kaw Jesuh hi si timi an chim Bawipa min thangṭhat ko seh. Cahlun kong lawng te hi zultu hna nih cathar ah Jesuh si ko ti kha dawk an langhter le an lung a pemmi nih an zum Bawipa min thangṭhat ko seh. A pemmi lomi cu an lung aa tuai lengmang ko cu. Nihin zong ah hin aw a pem cangmi ca cun aw kan van chim ah hin an fiang le amen amen piak le pem hua lo cun UPC doctrine si ti ko cu. UPC a ngan pakhat kan chim tung lo. Baptist an hlei hlei riat zong um lo. Cahlun te an chim ko. Cu cahlun te an chimmi te cun hi Baibal Cathiang hi Jesuh dakaw a si ti hallelujah. Hi Baibal ca i Jesuh hi dakaw a si ti Paul le bang nih cun Isaiah a lak, Moses phungbia a lak, Bawipa thangṭhat ko seh. Profet ṭialmi vialte kha lak. Siacin te Abraham hi kan pu siacin te Abraham nih a donghnak kha zeidah tuah? Jesuh nih aw Farasi mi hna chuahkehnak lei a uar tukmi hna kha aw zeitindah ti hna Johan thawngṭha a ngan pariat chungah zeitindah ti hna 56 ah cun aw nan pu Abraham nih khan ee kan hmuh lai ah rak ngaih tuk le a ka hmuh i ai lawm ti Jesuh min thangṭhat ko seh. Johan thawngṭha a ngan pariat a hme 50 mah chungah khan aw 56 chungah khan 65 khan ti hin ti nan pu Abraham nih khan kan hmuh lai aa ngaih tuk i a ka hmuh i ai lawm ti Bawipa min thangṭhat ko seh. A ka hmuh i ai lawm ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Khuazei ka dah Abraham nih cun Jesuh cu rak hmuh hnga? Genesis 18 ai lawm tuk le cawla te thah Bawipa min thangṭhat ko seh. A khup ai bil le ka Bawipa ka lengtak hlah rak timi kha ko Jesuh nih oh a rak timi si cu cu cun Abraham Pathian kan ti ahcun Abraham nih ho dah rak buaipi? Moses kan zoh rih lai. Hruaitu hmasa bik Moses hi hruaitu hmasa bik sile ai zoh law Paul nih Hebrew catialtu pa nih a van tial ko cang hi. Hi tluk tehte bu nganpi nih kan nih ca kan kulh ti. A van tial ko cang Hebrew catialtu pa nih Moses kha aw Jesuh nih Moses nih a ṭialmi kha keimah kong si ti a fiannak cu Johan thawngṭha a ngan panga a hme 45 paruk ah khan aw annih Sadusi mi Moses zulmi kan si tlangbawi zadok chung kan si timi pawl kha aw nan a pa sinah tazan kan cuai rua lai tiah ruat hlah law Moses nih tazan cuai hna lai nan a bochanmi Moses nih khan aho sin dah dah cuai hna hnga Bawi Jesuh sinah cuai hna lai Bawi pum thar ko seh. Zeicahtiah Moses kha rak zum law cu keimah hin an ka zum ko hnga amah nih khan keimah kong ṭial ti Bawi min thangṭhat ko seh. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Moses Moses kan ti mah ka lawng te rih lo Korin kuat khatnak a ngan pahra ah Israel kan pupa hna cung Israel mi hna kan pupa hna cung i tlungmi thil kha philh hlah u. Moses zultu hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u. Annih cu rili sin kha him rili sen kha him tein an tan i thlarau changreu khan ei thlarau ti khan din i an sin i kal lengmang mi lungpi chung khan thlarau ti in din ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cu hnu ah cun van nawl ṭhimi cu Moses kha Hebrew 11 24 ah Moses kha rak upat tikah Faro fanu fapa si a duhter lo tu kha zumhnak kong si te Bawipa thangṭhat ko seh. Cucu Jesuh Khrih ruangah Messiah ruangah nihsawhnak in cu Egypt ram chawhlan chawhlawn vialte nakin a sunglawi deuh te. Moses chan le Jesuh chan ca hlat tuk na nain Moses nih Egypt ram ṭhutden siangpahrang ṭhutden a chuahtaknak kha Jesuh ruangah a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucu kan tehte pei si ko cu. Ṭha tein tuak u. Khamhnak hmusa bik Noah. Noah Pathian nih vawlei a zoh tikah minung vawlei ka ser i minung ka umtermi hna cu kaa ngaichih. Ka sermi vialte ka hrawh dih lai. Sungphiat chiat a pek. Cu hnu ah cun aw zeitindah ti? Miṭha hohmanh um lo caah Pathian lung a tongmi cu Noah lawnglawng si. Hallelujah! Noah lawnglawng si. Cucaah cun Noah cu Pathian nih biathli a chimh. Bawipa thangṭhat ko seh. Biathli hi bia duh tukmi hna le zum awk tlak lo in chim hna lo cu. Anih le nih an um la ti hmanh khan auh awk tlak lawng an auh hmasa na cu nu siangpa si lo maw? Jesuh zong nih a zultu cio cio a den hna cu mithai te hna inn leng umter hna cu Johan le Peter lawng kha dawkaw chung a luhpi hna cu Jeim kha luhpi ve cu lamkaltu thawngthan chim lio hin tuzan caan ah Mathai tial rih lo Mark an tial rih lo Luka zong an tial rih lo cahlun i Pathian kha cathar Jesuh si ti an chim bak mi si Hallelujah. Noah vawlei mi an sual tuk caah vawlei hi a thurhhnawmh tuk caah tiin ka ṭawl lai. Lawng pakhat sai te. A lawng sawsawh sai lo. Pathian nih biakam ning tein Noah nih lawng saih Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ni ah hin kan pianthar zong ah aw ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun ti le tipil in zong hau i thlarau co zong hau Jesuh min thangṭhat ko seh. Pathian biakam ning in hrin tharmi lawnglawng hi Pathian duhmi cun se Bawipa thangṭhat ko seh. A zei ta paoh i thlarau ka co timi kha thlarau cu rau diat duat khin ma um. Mah ca cun pei Johan kuat khetnak a ngan pali ah kan zoh ṭhan tikah a ngan pali a hme pahra kan zoh ṭhan tikah zeidah kan hmuh? Ka fale hna thlarau ka ngei timi paoh kha va zum hlah hna u ti. Cucu kha zei ka dah Bible ca a van kop te cun Kolosa ngan pahnih a hme pakua a pariat ah kop. Khrih chung i a chuak lomi thlarau van le vawlei karlak ah thlarau nih cun ti zeitindah ti minung pakhat i thlen chin lengmang nak le i thlen chin lengmang nak nih khan nan lung thlennak nih khan nan lung an tuaitam ti hna hlah seh. Jesuh Khrih minung kan timi te chungah khan Pathian sinak tling khikhet tein um te. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun kan comi thlarau hi Jesuh Khrih thlarau si Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih thlarau a ngeimi lawnglawng Khrih ta an si te Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw kan pianthar zongah ningcang tein pianthar hau. Noah chan lio cun aw Bawipa nih a lawng seih ning kha a pungsan te a pek ning in Noah nih a har tuk ti lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! A har tuk ti lo. Pathian nih a pek ning te khan saih ai tim. Mi nih an zum la lo te na thawngṭha sawh hlah. Cunglei pa khi ṭih. Cungthluai pa nangmah na, na fail tuk ee. Nangmah nih hin zeizong vialte tlai ti la. Cunglei ah samsau pa nih a ka hmu lai lo ti. A capo dan kha samsau pa tin kha Jesuh si cu. Tuzan caan ah hin ah eh a ram hoih in phungchim na Jesuh nih thla hmung zia na lih ve nangmah te hna zei fimnak zong na ngeih ṭung lo ka ti la cu. Kum za le kum 20 a rau. Pathian nih a tuah tak bal lai lo an ti. Kum za le kum 20 a rau. A van seih dih bak ah khan Pathian bia rami cu saṭil nuva pa khua khua tlai thluahmah na khumh hna lai ti. Chendeih nupa pawpi nupa cakei pawpi nupa keipi nupa kei lai nupa kei te nupa si rih la cu zawng nupa sala cu zawng le bang hi zawng le zeilo te hna chiat ti hi cakei te hna chiat ti hna hnok ngai la cu zawng cu a zer tuk la Sinain aw zong le cakei zong an rem Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kanmah bite ka lunghring cu Jesuh thlarau ka co ti kanmah le kanmah kan dawt lomi ti hna hi. Zong le cakei na rem cu. Saihrem le ngaleng zong na rem cu. Na wah lawng ah cun aw aa hua tukmi. Malaysia ka kal hnu bete hin zu le chizawh na rem mi cu chizawh kha a thaw tukmi an pek caah si ko. Kanmah Lai lei bantuk in thaw lomi pe hna seh le seh ve ko la. Dok hmanh u. An rem. Chendeih zong nih cawfa seh lo Bawipa thangṭhat ko seh. Cawfa le chendeih zong tlong leng ṭi ko. Canghngia zong nih sakhi seh lo Bawipa thangṭhat ko seh. Cucu vancung pennak a sawh duhmi si Bawipa thangṭhat ko seh. Vancung pennak he aw kan van nun nih vawlei ah kan lampi hna i kan ti le kan lam lawng si hlah seh kanmah le kanmah i daw si aw. Khrih ah unau si aw. Atu ka kai nan rem lo cun vancung khua Jesuh sinah khan khat ah chi awk nan tlak ti ah lo hi. I do an rem cu Noah lawng chung khan Laimi Reverend le Pastor vialte he bukip fonh kan chia tuah hna sela ni thum tiang ca kan rem ko lai na li nak cin piah tana chuak pah min la Reverend le doctor le doctor ko han rem la lo rem thi thep ten um ruahpi sur ti lian thluahmah lian thluahmah lian thluahmah Mah lio khan lawng an seih cio, Pathian biakam in seih lomi lawng paoh cu ti chungah pal a pil dih. Sihmanhsehlaw Noah a lawng tu cu ai vuan thluahmah. Ai vuan thluahmah. A donghnak bik ah tlang sang bik zong khuh cang. A rak zum lomi kha cu aw Catialtu pa nih ca ṭial ding ahcun Noah lawng Noah sangphalawng tuk lio i buanchukcho nih khan ee Ti a thimi zahzet, saram le saram a seh, an a tong i an a seh i a thimi zahzet a sala cu rul nganpi kha ti ṭih ve cang la la tlang lei kai la cu na hmeinu te zong kha ti ti nya ka phum la te tlang kai la la rul le na hmeinu lawng kha can na ral cang cu lawng reng lawng leng si ca na rem tia lo cu khatalei in cakei pawpi kai ve la khatalei in BA pa kai ve la la BA si le si lo zong oh Tipi kam sia cang kuan khu ah khin si cang pui khu ah khin sanghar khar khep nih khar le ui el i a hrut nawn mi a piangthar mi nih ka cawn piak lai ti cu sanghar sanghar enge ti kan ar hi na si lengmang YMA president kini hi si sanghar ni YLA president la den lo zong he lo Noah buan chukcho lio khan aw catialtu pa nih tlang ah khan rul le minung aa pahmi kha rul nih a cuk le thi ko cakei le minung an i tong i cakei nih a seh ko ti bantukin cakei zong nih khan mipa kha zeitluk mifim zong zah ngei ti lo cu zeihmanh anmah le anmah na cuh cio a donghnak bik ahcun ti nih a phummi lawng an thi lo ee zeidah an thi chih ti Sa nih sehmi hna an tam ngai ve ti cu. Noah chan lio khan u le nau hna tuzan caan ah BA zong an um la dakaw, MA zong an um la dakaw, PhD zong an um la dakaw, doctor Bible thiam ngaimi zong um la dakaw. Noah chan lio khan aw Pathian kong chim ngaimi tuang tuanbia thiam ngaimi zong um la dakaw. Noah chan lio mifim le thazaang ṭhawng le mithiam vialte cu buanchukcho nih an bu ah khahter dih hna. Hallelujah ti lehlam cu ka tel lo bantuk ahcun hallelujah ti phung si lo. BA pa le C pa zong phung ṭi hna. PhD le vuarvok zong phung ṭi hna. An luat hlei lo. Kham a simi cu Noah le ei innchungkhar an dihlak minung pariat lawng khamh an si. Hallelujah! Hallelujah! Cucu Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pakul ah atu nanmah khamhnak khi a sawh duhmi si ti Bawipa thangṭhat ko seh. Tipil nan in kha pumhnawm nan kholh si lo ee. Chiat he thleidannak thinlung thiang he Pathian sinah biakamnak nan ser ti. Noah zong khamhnak hmu hmasa bik kan timi kha Noah khamhnak cu Pi Peter nih Jesuh min i tipil innak a sawhter duh. Kanmah zu PC nih kan telo hi aw. Tuzan caan u le nau hna ṭha tein tuak. Cucaah cun aw thlarau zong hi kan Bawipa Jesuh sin a rami thlarau co ko hna usih Bawipa thangṭhat ko seh. Johan a ngan pasarih a hme 37 39 karlak kan rel ahcun aw puai donghnak ni ah khan Jesuh cu aw thang pinau le ti halmi paohpaoh ka sinah ra u hika hin ti a um tiah a au i cu kong a chimmi cu Thiang Thlarau kong a si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Thiang Thlarau kong si. Cu lio ah cun ahohmanh Thiang Thlarau pek an si rih lo. Ahohmanh Thiang Thlarau pek ding si lo, an rih an si lo. Zeica kan ti si ahcun Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan rih lo caah a si ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ni ah aw thlarau hi aw Khrih sinin a rami si Bawipa thangṭhat ko seh. Kan Bawipa le kan Pathian simi Jesuh sin a ra ko ti kha fiannak cu aw kan van zoh ṭhan hna lai. Johan chung a van chimmi kha aw zeitindah ti ṭhan rih? Pariat pasarih ahcun zeitindah ti? Ka kal hi nan ca a ṭha ti. Keimah ka kal lo ahcun bawmtu thlarau a ra kho lai lo ti. Cu. Cucu lakaw nihin ni ah kan dirpi mi ci si cu Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan caan u le nau hna Jesuh min sawm kan duh hna. Thaizan ah mah a donghnak te bak hin ka pe ṭhan lai. Fiang cikcek te hnun ah revival tla te seh. Pathian nih kan pe te seh ti ka duh kei cu. Tuzan ah cun kan pe rih hlah seh kan fian huaha lo lam hi aw. Kan khua van kam aa lawmh tuk ruang i rep a veng le varit pahnih foih la lawm tuk le a fapa te a philh thlam ah. A lawmh tuknak nih a lung fimter lo. Khoi na fapa te tel elo ka philh ti ko. Varit pahnih ruangah a fapa te lo ah philh ta. Fapa te hello an ke le lo thlam ah fapa te thlim ta le rep ka va veng la ti le varit pahnih o le rep ven nak an thlam loi ti lo lo ko tlung le fapa te cu thlam ah mui hnun ah hoi nih an rak puak piak cu. Bible ca kan fian hnu ah revival tla sala ka duh. Mah ca cun dakaw phete thlarau a ngeimi a zermi nih milam an kan dohnak si cu. Tuzan caan ah maka zawn te hin kan ban rih lai. Hi tiang hi crusade phungchim si caah hika te hin kan ban rih lai. Cucaah cun aw te te nganpi nih a kan kulh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi tluk in tehte bu nganpi nih a kan kulh. Cucaah cun kannih cu kan vawlei ah kan tlaihchanmi paohpaoh sualnak a simi a kan dawn lam a kan dawntu paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna usih law hmai i chiahmi tlik zuamnak ah tli hna usih. Hallelujah! Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih usih. Amah chungah cun kan zumhnak a cenceu ti lo Bawipa thangṭhat ko seh. Kan zumhnak a hram thawk in a dongh tiang kan bunh lai Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah! Bawipa nih a biathiang thluachuahnak pe ko seh.